Welcome to one of the many circle sessions hosted by Wonder Girls. Wonder Girls is a nationwide classrooms movement. We bring relatable female role models into classroom settings through our circle sessions. As you will see, the crux of these sessions is its dialogic nature. We're currently working with classrooms across 7 Indian cities and continuing to grow. Our aim is for every adolescent in India to have access to relatable female role models. I welcome you once again and hope you enjoy learning from our role models' life journey and career path. Apply to med schools and dental schools, medical schools. So I had two options: either I go for medical or dentistry. But dentistry I chose because I felt like, making people smile by giving them the perfect set of teeth and giving them an opportunity with all the set of teeth where they can chew food well gives you a better and a healthier life. So I chose to be a dentist. So that's how my journey began. 5 years I was in dental school in India. I did it from Nasik. It was a great experience I had in Nasik for 5 years. Post that, I went to Bombay. I pursued my associate dentistry as a career in a dental clinic, and I worked as a dentist there for 2 years. Meanwhile, I decided to come to the US, so I started my applications. With my applications, I gave a lot of exams. I did some extracurricular activities, tried to build up my resume. And yeah, so after all that struggle, I reached the US. And today I'm in Philadelphia in Temple University studying my Doctor of Dental Medicine. So, yes, this journey was definitely a challenging journey for me. There were so many obstacles that I had to face, right from financial to deciding why I want to come here to the US specifically and how I would come, come to the US. So I spoke to so many people. I did my own research, and then finally I found out that when I'm so passionate for dentistry, and I know that when I wake up in the morning, the first thing I do is I'm excited to go to the dental clinic and see patients. And just like, I want to treat them, I want to see them happy with whatever I can do for them. And I was like, yes, okay, this is what I want to do. And then after every step of my life, after my 12th grade, after my dentistry, after my working in dental clinics and gaining such huge opportunities from dental clinics, I decided, okay, you need to explore a little more world. And during my internship in dentistry in my 5 years, I came across a lot of straight off patients. And you know what? People have lack of dental knowledge because they don't have awareness. So in order to gain that awareness, I decided that, okay, we need to explore more and find out more technologies and, increase technological advances wherein we can learn and apply those techniques at a faster pace and thus help in increasing the awareness of dental hygiene among the popular group of people in this developing world. And so I decided that, okay, let's take a step ahead. And here I am in the US today. Thank you, Dr. Sonal, for sharing. Just a second, Sagar, can you please take it from here? I'm just adding few students that are facing some technical issues. Okay. Sure, sure, no issue. Thank you, Akansha. So first of all, welcome, Dr. Shiloka, and starting it with such an high energy, and I guess students are enjoying it. So guys, if you have any questions in between, feel free to type it in the chat box. Okay, we will take it for sure. And if you want it to be a bilingual thing, you can also request. I hope Dr. Shiloka will be comfortable with that also. And if you are comfortable with English, so we can continue with that. So I got some of the questions from your end, and I will be taking those questions first. Students were very passionate and really wanted to know like what were the challenges you faced during your journey, like from the student when you were in 10th grade, how you decided like what subjects you want to take and how you want to go about it. So what were the challenges you faced? Okay, so in 10th standard, you're totally confused, right? Like what you want to pursue. So first, we need to understand that if you have to go for something like medicine or you want to become a doctor or a dentist, you have to have science as a subject to pursue these career paths. So
After 10th, you take science as a subject for 11th and 12th junior college, right? So in science, you have biology as a subject. So you take biology as a subject. Now, during these periods, the basic challenges you face are the entrance exams. The entrance exams are, I mean, for me, they were pretty tricky because you have to be very focused and to the point with whatever they ask you. It's like a multiple choice question, and there are like a question is given and there are like 4 answers to it and you have to choose one. So you have to be very thorough with the subject when you're trying to apply to a particular career, right? I mean, the particular branch. So when it comes to biology, you have a set of questions, and for me the most challenging part was clearing the exams. So I used to like be very sincere, very hardworking, trying to study and give my best when I'm studying, because if you don't get a good score, you cannot get a good college, right? So our main focus should be study hard, be sincere, be hardworking, and yes, you clear the exams. Once you clear the exams, the next part is the application cycle. So you start applications. There are different portals of application. You have different colleges that you want to apply. Some are in the state, some are out of the state. Now there are other categories like whether parents want you to go outside or no. That's another challenge you face. So for me, my personal challenge and the second challenge was, okay, whether my parents are going to let me go out or no. Do I have to stay in the same state or no? So depending on what state you are open to go, you start preparing your studies accordingly. Then you choose that, you clear those exams, you apply. Then you have a list of colleges what you want to do. So say suppose you did biology, now you want to become a dentist, like how I wanted to become a dentist. I applied to a whole set of colleges, but because of my I didn't get a very good score, to be honest. I got like a medium score, so I didn't get a government college. Everyone wants to get into government college. Why? Because first, there's a lot of exposure and good patients to treat. So more patients you get to treat, the better dentist you become, right? Because you get more experience with whatever you're doing. So that's why people want to go to government colleges. Second point, the fee structure in government colleges is much cheaper. So compared to the private colleges, but I got into a private college. So I had to like apply for scholarships or take loans from the bank. These are like other options. So that part was again challenging for me. Okay, I got a private college. Now what do I do? So I got some scholarship from like a charity firm and I was eligible for it. So that was taken care of. After that comes applying for a job. Now that's again a challenge because you graduate from a particular school and now they demand you for a job. Now job opportunities, they see your experience. Okay, 5 years of college, what all have you done? So you say, I did this, I did this, I did this. And then they would be like, oh, okay, you did not do that. Fine. But then we need a candidate who has done so and so kind of work. So you have to be very thorough with what job you're applying to. And you have to see that it covers everything that you have studied and experienced during your dental career. Then you apply for job. So that is again a challenging part. After that comes my journey to the US. So coming to the US, the most and the foremost, to be honest, the part was financials. That is like really, a tough part to achieve. But you have to be sure that you are passionate and you are going to do it. If you're sure that you can reach your goal, you can do everything that's possible. So yeah, these were some of my challenges which I came across, and yeah, here I'm today. Great. So I think every one of you is getting motivated from the first thing which is important is passion, whatever you want to do in your life. And you can see from Dr. Shloka, like this was her passion for dentistry. Like there were challenges, lots of financial challenges, and you may also face them because we know from the background we are coming from. But yeah, never give up. Government college में नहीं होगा, ठीक है, private में भी you can get scholarships. And आप लोगों का question था कि what are the subjects? So definitely 11th में if you want to become a doctor, as Dr. Shloka told you, कि आपको PC भी लेना पड़ेगा physics, chemistry, biology के साथ. ठीक है. Let's move to second question. What was your biggest support system like during your whole journey? What was your biggest support system? So my biggest support system was my family. So my family includes my parents and my grandmother, my future family, and my fiance. So
everyone has helped me in some or the other ways during this journey. My uncles, my aunts, like everyone has helped me. So your support system just does not mean that, okay, someone who is going to provide you with financial help. Your support system is someone who is ready to guide you to achieve your dreams, ready to support you to reach your dreams, ready to help you, achieve your goals that you have decided for yourself, and someone who supports you in everything, like whatever you're planning for. So it's how you gain trust from your support system is very important. And the three things that I would tell you all to, in order to get this support system, is being passionate about what you do, having a lot of patience, and being totally determined and having good perseverance. If you have these qualities, these are what I looked at myself for, and I think I am what I am today. And I am still a student and I'm still learning. So yes, I mean that those are my support systems who helped me throughout this journey. Thank you so much, Dr. Shloka. So 3 things which Dr. Shloka emphasizes on is like your passion and patience and perseverance. So make sure कि आप लोग ये 3 चीजें जरूर रख रहे हो. And it is a difficult time. I know 10th grade सबके लिए difficult होता है, आपके लिए भी हुआ होगा. And the things are a bit more difficult this year. So students also wanted to know, like, what were the challenges you faced while concentrating on the study, and how you used to like get over all those distractions. Or is some way like things are a bit more difficult, and most of the students in this session are from 10th grade. So what would you suggest, like how they can get over all these distractions and concentrate on their study? Okay, first of all, I would say believe in yourself and never give up. Okay, so 10th standard, I know it's such a year that it's a crucial year, right? Everyone wants to score like 95% के above चाहिए मुझे marks, right? Everyone wants 95% के above marks. तो वो marks कब आएंगे? When you are very hard working towards what you're studying. Now I understand there are distractions, और अभी तुम college या school जाते नहीं हो, so you're not being able to go to school, so you don't study. या फिर सिर्फ घर पे बैठे हो तो बोर हो रहे हो, कितना पढ़ेंगे, क्या करेंगे, you don't meet your friends. I understand all these problems that you face. But what you have to do is, when you're studying, study for some time. So I'll tell you how I used to study in 10th grade. I studied for some time, okay? After I used to study, I also was busy in my extracurricular activities. Now, what are extracurricular activities? You can either play some sport, or you can keep yourself busy in some kind of, say, theater activity, or do some kind of drawing, painting, pursue some kind of hobby, and delegate some time for all these activities that you do. तो उससे क्या होगा, आपके mental health को थोड़ा सा deviation मिलता है. So you're not like, oh, I have to study, I have to study, I have to study. No, you have to spend time doing and pursuing all these hobbies. Once you pursue these hobbies, say for 1 hour, you out of 24 hours, 1 hour you give for your hobbies. तो उससे आपके माइंड को भी थोड़ा सा रेस्ट मिलता है. यू डोंट हैव टू कीप थिंकिंग कि मुझे पढ़ना है, मुझे पढ़ना है. वंस दैट इज डन, वापस पढ़ाई को बैठो. सो यू कैन स्टडी इन ब्रेक्स. स्टडी फॉर 1 hour, टेक अ ब्रेक, half an hour break, 15-minute break, again study for a long time, say 2 hours, 3 hours at a stretch, जितना तुम पढ़ सकते हो. And that's how you study. Other method is while studying, किसी चीज को लर्न नहीं करना है, राइट? हर चीज को समझना है. तुम जितना भी समझ के पढ़ोगे उतना आपके लिए इजी पड़ेगा जब तुम एग्जाम के पेपर्स लिखते हो, राइट? ऑल्सो व्हेन यू आर ट्राइंग टू स्टडी, खुद के नोट्स बनाना चाहिए. जब खुद के नोट्स बनाते हो, इट इज इजी टू अंडरस्टैंड एंड राइट योर आंसर्स इन एग्जाम्स. You can make flow charts, you can make tables, then you can also like make pictorial presentations to understand what you're learning and what you're trying to study from your material. तो ये सब आप करोगे तो आपको उसकी हेल्प हो जाएगी. और इट्स नॉट डिफिकल्ट टू क्लियर योर 10th grade at all. It is very easy. The only thing is you have to be very focused. And like I told you, pursue your hobbies, and you know that will help you in concentrating in what you're studying. और अगर बोर होता है, concentrate नहीं हो रहा है, just take a break. क्योंकि सिर्फ एक जगह पे बैठ के पढ़ाई होने नहीं वाली है. So you have to take a break, sit back. Now you'll sit for a long time. Okay? Okay, thank I you. hope everyone's getting what I'm saying.
ठीक है बच्चों, ये रिएक्शंस दे दो कुछ चैट में या फिर वैसे रिएक्शंस, सो दैट वी आल्सो नो, बिकॉज़ वी कांट सी योर फेसेस। पता लग जाए समझ आ रहा है नहीं आ रहा है। And if you want us to go slow, if you have any questions, feel free to ask. You can raise your hand or you can type it in the chat. Okay. So as Dr. Shiloka said, बैलेंस बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, पढ़ाई करो, नहीं कंसंट्रेट कर पा रहे हो, टेक सम ब्रेक, डू सम रिफ्रेशिंग एक्टिविटीज, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज कर लो, कुछ हॉबीज कर लो, एंड देन गेट बैक टू योर स्टडीज, नोट्स बनाओ, एंड थिंग्स विल गेट इजी। और आपके दीदी भैया हैं, so if you face any difficulty, reach out to us. ठीक है, so the next question is like how much marks are required to be scored in 10th grade or in 12th grade to pursue like doctorate after that. ओके सो रिगार्डिंग द मार्क्स, अभी मार्क्स का ऐसा है कि अभी मैंने ग्रेजुएट करके बहुत साल हो गए हैं। सो व्हेन आई वाज इन 10th ग्रेड तब मार्किंग सिस्टम थोड़ा अलग था, अभी का मार्किंग सिस्टम थोड़ा सा अलग है। बट व्हेन आई वाज इन 10th ग्रेड दैट टाइम वी हैड टू हैड अ मिनिमम ऑफ 90%. There was no fixed criteria given by any institution or any government as such, but it's just that the higher you score, the better it is for you to get into a good college. अगर लोअर स्कोर करते हो तो तुमको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा थोड़े से कॉलेज में। Like I said, like I did not score that well in my 12th grade, say suppose. So I couldn't get into a government college. I got into a private college. So what happened here was एक पर्टिकुलर स्कोर जो लाना था वो आया नहीं, इसलिए मुझे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा। So the more you aim for, the higher you aim for, the better it is for you to get into a good college and a good university. ठीक है, सो ऐसा मार्क्स ऐसा कुछ होता नहीं है, बट यस अभी इफ यू आस्क मी, आजकल का मैं जितना सुनती हूँ फ्रॉम माय कजिन्स एंड माय फ्रेंड्स और सब बच्चे लोग, तो वो बोलते हैं दी 95 के अबव तो सबको मिलता है, एंड आई एम लाइक 95 के अबव सबको मिलता है, हम लोग को इट्स लाइक 90 मिलता था, वी यूज्ड टू बी सो हैप्पी। सो आई मीन या 90 अबव 95 अबव इज व्हाट every university looks at generally. Okay, so it's like very important. 10th ग्रेड में डेफिनेटली आपके स्कूल्स होंगे, तो उनका कट ऑफ होता है, तो लास्ट ईयर का आप पता कर सकते हो अपने सीनियर से, ठीक है, कि साइंस के लिए कितना चाहिए, एंड डेफिनेटली बहुत अच्छे डेप्थ में पढ़ोगे तो यू विल बी एबल टू क्लियर द एंट्रेंस और आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। गवर्नमेंट कॉलेज में फीस भी कम होती है, so you don't have to compromise on good colleges. Okay, so the next question students wanted to ask was like what are some other fields like which they can explore in medical, like if they take PCB in 11th and 12th, so what are some other fields like doctor होता है जो भी 11th 12th में PCB लेता है, they think कि हाँ डॉक्टर बनेंगे, but इसके अलावा भी like there are all other things which they can explore, so if you can throw some light on that. यस सो अपने को तो सब बचपन से यही पढ़ाते हैं कि पीसीबी लिया तो डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनना है। यस डॉक्टर तो बनना है, बट डॉक्टर में भी देयर आर वेरियस कैटेगरीज, राइट? तुम डॉक्टर एक पीएचडी करके भी बन सकते हो, तो उसको भी डॉक्टर ही बोलते हैं। सो एक हुआ डॉक्टर, एक होता है से डेंटिस्ट बन सकते हो। डेंटिस्ट के अलावा तुम कोई भी से सपोज आपने इंजीनियरिंग किया और इंजीनियरिंग के बाद, लेकिन इंजीनियरिंग को तो बायो नहीं लगता है, स्टिल यू डू एन इंजीनियरिंग, उसके बाद तुम पीएचडी करते हो जो आगे की पढ़ाई होती है, तो उससे भी तुमको डॉक्टरेट की डिग्री मिलती है। सो दैट इज वन प्लेस वेयर यू गेट अ डॉक्टरेट डिग्री। नाउ बिसाइड्स द डॉक्टर फील्ड, बायोलॉजी लेके हम लोग प्योर साइंस में जा सकते हैं। प्योर साइंस में क्या होता है, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में हम लोग स्पेशलाइज करते हैं। से सपोज तुमने वायरस के बारे में पढ़ाई किया, सो वायरोलॉजी बोलते हैं उसको। फिर तुमने ओरल बायोलॉजी में किया तो उसको ओरल बायोलॉजी बोलते हैं। सिर्फ बायोलॉजी में आगे पढ़ाई किया आपने 12th के बाद, तो उसको बायोलॉजी बोलते हैं। तो इन सब करके तुम इसके बाद तुम रिसर्च में जा सकते हो या टीचर बन सकते हो, इसको बोलते हैं प्योर साइंस रिसर्च सब्जेक्ट्स। इसके अलावा तुम बायोमेडिकल इंजीनियरिंग भी आता है, उसमें भी जा सकते हो आफ्टर योर पीसीबी। तो उसमें बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में टेक्निकल स्टफ भी होता है जो इंजीनियरिंग के लोग पढ़ाएंगे, और बायो रिलेटेड भी स्टफ रहता है, जैसे टेक्नोलॉजी बिल्डअप होती है। एग्जाम्पल देते हैं अपन, जब किसी पेशेंट्स को इंजेक्शन देते हैं या कोई इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं, तो ये सब कौन बनाता है? ये सब इंजीनियर्स बनाते हैं, राइट? सो समथिंग व्हिच इज लिंक्ड विद इंजीनियरिंग आल्सो एंड विद बायोलॉजी आल्सो। सो दोनों का एप्लीकेशन जब होता है तो उसको बायोमेडिकल इंजीनियरिंग बोलते हैं।
बायोटेक्नोलॉजी करके और एक फील्ड है जिसमें तुम रिसर्च में जा सकते हो। तो ये सब these are few things which you can achieve after pursuing a biology as a subject. थैंक यू सो मच। सो वो रहता ही है हमारे दिमाग में कि डॉक्टर ही और कुछ नहीं। सो देयर आर लाइक नंबर ऑफ like professions you can choose even after taking PCB in your 11th and 12th grade. और डॉक्टर शिलोका ने भी बहुत लिस्ट बताई है and I have also typed it in the chat box so you can copy it and you can explore about these careers. Moving ahead, Akansha, would you like to take it from here? Okay, so moving on to further questions, and also before starting, I just want to give you one tip since you are in 10th graders. So everyone has a different way to study. So please find what is best suit for you, because when we study in a group, some students like prefer to study in group, which is not possible nowadays. So you can identify how best you can study. Plus the second one is like you can take a break if you are not able to study for longer hours. I will suggest one more technique here because I used to do that. If anyone on the same ground they can. So I used to sit at exactly for 4 hours, and may it sound it's difficult. So in 4 hours, I take like 2 hours studies and then 2 hours studies. So what happened is like I just keep my phone aside, everything, and I wake up early in the morning. I study for 4 hours, and I do nothing about like I don't have to stress about anything for the whole day, and then I'm set for next day. Ki I have to study 4 hours. So if it possible, please study in a longer hours. So don't take any break. This will help you. If you are kind of a person who cannot study, you cannot come back to study. But if you prefer breaks, just take breaks. But please identify, because अगर 10th में ही identify कर लिया, this will help you in your 12th, in graduation, like what is your best suit for you. So moving on for further questions. Uh, so the second system is students want to know why you become a doctor and like what are the qualities needed to become a doctor. So they want to know this. Yeah. Okay, so why I became a doctor, like I gave you a background earlier. So I am a very people's person. I like to be around people, and like I said, I always wanted to make people smile and make them happy. When I as a child went to an orthodontist, so orthodontist वो होता है जो दांत को सीधा करता है और सीधा करके उसको स्माइल अच्छी बनाता है। जो ब्रेसेस लगाते हैं ना दांतों पे, उसको ऑर्थोडोंटिस्ट बोलते हैं। तो मैं उनके ट्रीटमेंट के लिए जाती थी बचपन में। जब मैं वो ट्रीटमेंट को जाती थी, मुझे ऐसा लगा कि मेरे दांत बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे। अभी ये डॉक्टर ने 2 साल में बहुत अच्छे करके दिए। तो मेरी स्माइल बहुत अच्छी हो गई। स्माइल अच्छी हो गई तो फोटोज तो अच्छे आ गए। बच्चों को तो सब फोटोज पसंद है कि नहीं? तो बस फोटोज अच्छे के लिए आई वाज ऑल एक्साइटेड। लुकिंग एट दैट आई वाज लाइक ओके दिस इज लाइक अ वेरी गुड करियर ऑप्शन कि मैं डेंटिस्ट्री चूज करूं और आई गो एंड स्प्रेड स्माइल्स अमंग द पीपल। और लोगों को खुश देखना अपने को ज्यादा सेटिस्फाइंग लगता है एंड इट गिव्स अस अ वेरी गुड सेटिस्फैक्शन। हर रोज जब मैं पेशेंट को ट्रीट करती हूँ मुझे बहुत सेटिस्फाइंग लगता है कि मेरे वजह से किसी को मैंने एक अलग लाइफ दे दी है, एक अलग एक अलग प्रकार के मैंने उनको रिस्टोर करके दिया है कि वो खा सकते हैं, उनका भी खाना स्टॉप नहीं हुआ है। सो हेल्दी हो जाते हैं लोग, दे आर हैप्पी, दे आर सेटिस्फाइड। So this is why I was like, okay, I need to choose, dentistry as an option where I can achieve all these things. Besides that, I'm sorry, can you repeat the second question? What are the qualities needed to become a doctor? Okay, so like you said, quality. जो मैंने 3 पहले भी बोले थे, passion, patience, and perseverance, very important. And you have to be determined in what you're doing, and you have to have a lot of interest in what you do. आप जो भी करते हो, लाइक मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे पता था कि मुझे डॉक्टर बनना है, तो मैं जब डॉक्टर बन रही थी, मैं जो भी पढ़ती थी, मैं पूरी कोशिश से पढ़ती थी और पूरा जान लगा के पढ़ती थी कि लाइक मुझे बोर नहीं हो रहा है, आई एम एंजॉयिंग व्हाट आई एम स्टडीइंग एंड आई यूज्ड टू लाइक गिव माय होल 100% व्हेनेवर आई वाज स्टडीइंग ड्यूरिंग माय जर्नी। सो ये बहुत जरूरी है एंड यू हैव टू एंजॉय व्हाट यू आर डूइंग। ऐसा नहीं है कि अरे डॉक्टर बनना है तो पढ़ाई करना है तो मुझे बोर हो रहा है। आप पढ़ाई क्यों कर रहे हो? क्योंकि तुम्हें डॉक्टर बनना है, वो आपका ड्रीम है। तो ड्रीम को अचीव करने के लिए आप जो भी पढ़ते हो वो आपको बोर नहीं होना चाहिए।
तो मैं फिर उस हिसाब से फिर आई स्टार्टेड स्टडिंग फॉर बीइंग अ डॉक्टर एंड आई एंजॉयड दैट. सो या, दिस इज ऑल अबाउट इट. Yeah. Like you can definitely, this is a big takeaway, students. Like you should love what you're doing and love what you are reading, what you're studying, because then you don't have to be, you don't need someone else to get motivated. So please love yourself and love what you're doing. And the second question is, the student want, like those who wants to become a doctor, they want to know how many years they want to give, how and what is, like you also talked about the money process. Like there are scholarships, but if you can like just deep dive into the details. Yes. ओके, सो डॉक्टर बनने के लिए सो से अभी आई विल स्पीक मोस्टली अबाउट डेंटिस्ट्री. मेडिसिन का अभी थोड़े से चेंजेस आ गए हैं विच ऑनेस्टली मुझे इतना एग्जैक्ट आइडिया नहीं है, बट आई कैन गिव यू अ लिटिल ओवरव्यू ऑफ इट. सो से सपोज लेट्स टेक मेडिसिन एज अ सब्जेक्ट फर्स्ट. अगर तुमको मेडिसिन डॉक्टर बनना है तो पहले आपको 5.5 to 6 years MBBS करना पड़ता है. MBBS डिग्री के बाद आपको मास्टर्स के लिए जाना पड़ता है, उसको बोलते हैं स्पेशलाइजेशन. तो उसमें आप आंखों का डॉक्टर बन सकते हो, जिसको बोलते हैं ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट. स्किन के डॉक्टर बन सकते हो, उसको बोलते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट. फिर आप कोई भी सर्जन बनना चाहते हो हार्ट रिलेटेड, तो कार्डियोलॉजिस्ट होता है. किसी ने अभी क्वेश्चन पूछा कि जो ब्लड रिलेटेड वर्क के बारे में पूछता है, तो उसको बोलते हैं पैथोलॉजिस्ट. सो ये सब जो फील्ड्स है, दीज आर ऑल दे हेल्प यू बिकम अ पर्टिकुलर डॉक्टर. से किडनी रिलेटेड है तो नेफ्रोलॉजिस्ट, ब्रेन रिलेटेड है न्यूरोलॉजिस्ट. तो ऐसे अलग अलग ब्रांचेस है जो MBBS के बाद आप परस्यू कर सकते हो. After MBBS, you do masters in these, and after this also you can become like pursue with a fellowship. तो ये पूरे प्रोसेस को आपको 10 साल तो लग सकते हैं. Besides this, अभी मैं डेंटिस्ट्री पे फोकस करती हूँ. डेंटिस्ट्री टोटल है 5 years का. 4 साल आप पढ़ाई करते हो और जो 5th year होता है वो 1 year कंपल्सरी रोटेटरी इंटर्नशिप होता है. दिस इज इन इंडिया स्पेसिफिकली फॉर 5 years. इसके बाद इट्स योर चॉइस. अगर आपको MDS करना है, जो है मास्टर्स इन डेंटल सर्जरी, तो उसके लिए आपको अलग से पढ़ाई करके एप्लीकेशंस करने हैं. अभी डेंटिस्ट्री में भी 9 ब्रांचेस होते हैं. 9 ब्रांचेस में आई विल एक्सप्लेन यू. तो एक जो मसूड़ों से रिलेटेड होता है, दैट इज गम्स, उसको बोलते हैं पेरियोडोंटिस्ट. जो बच्चों को ट्रीट करता है उसको बोलते हैं पीडोडोंटिस्ट. फिर जो मैंने ब्रेसिस का आपको बोला था, जिसकी स्माइल अपन मेटालिक ब्रेसेस लगा के स्माइल डिजाइन करते हैं, लाइक यू नो यू स्ट्रेटन द टीथ, उनको बोलते हैं ऑर्थोडोंटिस्ट. और जो दांत निकालता है उसको बोलते हैं ओरल सर्जन. तो यू गेट अ फील लाइक अच्छा मैं सर्जन हूँ ऐसे. सो यू आर लाइक अ सर्जन इन दैट. फिर यू हैव रेडियोलॉजिस्ट जो एक्सरेज लेता है. एक्सरेज के बारे में तो आई होप सबको पता होगा. तो दांतों का भी एक्सरे लिया जाता है. सो ऐसे कई ब्रांचेस हैं डेंटिस्ट्री में भी जो तुम परस्यू कर सकते हो. इसमें एक पर्टिकुलर और एक ब्रांच है जिसको बोलते हैं पब्लिक हेल्थ डेंटिस्ट्री, जो कम्युनिटी रिलेटेड होता है. तो इसमें क्या होता है, क्लिनिकल से ज्यादा अपने को रिसर्च में थोड़ा इंटरेस्ट होता है उसमें. तो तुम लोगों को चेक करोगे, उनके बारे में जो भी पर्टिकुलर आपको अगर कुछ स्टडी करना है तो डेटा कलेक्ट करोगे. फिर उसको तुम एनालाइज करोगे, मतलब तुम उसका आपको एक पर्टिकुलर रिजल्ट चाहिए होता है एक क्वेश्चन का. जो क्वेश्चन आपने बनाया है उसका आपको आंसर चाहिए, तो वो आंसर के लिए आपको वो पेशेंट्स में ढूंढना होता है. तो ऐसे कई ब्रांचेस है. तो अगर ये इसमें से आपको किसी में भी मास्टर्स करना हो तो आपको और 3 साल लगेंगे उसमें. सो कुल मिला के कितने हो गए, 8 years. 5 years of BDS, Bachelor of Dental Surgery, and 3 years of masters. After this also, some people they like and they want to specialize further. So this is like further increasing your knowledge and further studying in order to treat your patients well. तो इसमें होता है fellowships बोलते हैं उसको. So you can also go for that. In my case, मैंने 5 साल BDS किया इंडिया में और उसके बाद मैंने 2 साल काम किया, एक्सपीरियंस गेन किया, और वो होने के बाद मैंने US के स्कूल्स के लिए अप्लाई किया. तो यहाँ पे मैं जो कोर्स कर रही हूँ वो 2 साल का है. इसके बाद आई कैन आइदर डू मास्टर्स और आई कैन स्टार्ट वर्किंग. सो कुल मिला के डेंटिस्ट्री में एक एडवांटेज मुझे ऐसा लगता है कि 5 years के स्टडी के बाद भी आप आपका क्लिनिक खोल के अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो. इट इज नॉट अ कंपल्शन टू हैव अ मास्टर्स डिग्री. इट डिपेंड्स ऑन हाउ पैशनेट यू आर एंड हाउ मच यू वांट टू स्पेशलाइज, और यू जस्ट वांट टू डू जनरल प्रैक्टिस.
Okay, so moving on to the next question. The students have also shared a link in the chat box. If you want to know more different kind of doctors, you can read it from here. And since we are talking about like dentist and everything, some of the students asked me personally, what is a good dental healthcare routine, Didi? हम क्या follow कर सकते हैं? So if you can share some tips to these students. ओके सो डेंटल हेल्थ रूटीन सबसे पहले तो अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है. सो एवरीवन यू हैव टू बी ऑन द गो कि डेंटल हेल्थ अच्छी होनी चाहिए. सेकेंड थिंग इज आप जो भी डाइट खाते हो, तुम्हारे डाइट में शुगर फूड्स और स्नैक्स, जो तुम पेस्ट्रीज खाते हो, कुकीज खाते हो, शुगर जूस पीते हो, या फिर थम्स अप, कोक, चिप्स, ये सब जो खाते हो, दिस हैज टू बी वेरी लिमिटेड. ये ज्यादा नहीं खाना है. इससे अच्छा तुम फ्रूट्स खाओ, तुम वेजिटेबल्स खाओ, तुम अलग अलग प्रकार के जो भी होममेड से पराठा बनाया है मम्मी ने, तो तुम वो खा सकते हो. सो समथिंग दैट हैज अ लॉट ऑफ फाइब्रस कंटेंट. सो डाइट जो है ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है दांत अच्छे रखने में, राइट? Secondly, you have to brush your teeth twice a day compulsory, once in the morning and once at night. तुम दोपहर में भी ब्रश करोगे तो दैट इज द बेस्ट थिंग. यू आर टेकिंग वेरी गुड केयर ऑफ योर टीथ. बट मिनिमम ट्वाइस अ डे ब्रशिंग होना ही चाहिए. बिसाइड्स दैट फ्लॉसिंग भी करना है दांतों में. डेंटल फ्लॉसेस आते हैं, उससे आप दांत क्लीन रख सकते हो. इट्स लाइक अ थ्रेड जो दो दांत के बीच में जा सकता है और क्लीन कर सकता है. यू कैन सी सम वीडियोस if like Sagar or Akanksha, any one of you can share with them. So it's like आपको हेल्प हो जाएगा उससे. एंड डाइट कंट्रोल करना है. या सो बेसिकली ब्रशिंग ट्वाइस अ डे. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, द थर्ड पॉइंट आई वुड लाइक टू मेंशन हियर इज एवरी 6 months, हर 6 महीने आपको डेंटिस्ट के पास जाना है और आपके दांत की चेकअप करनी है. ये आपके लिए भी है, आपके मॉम डैड के लिए भी है, फैमिली में जितने भी लोग हैं सबके लिए है. तो आप चेकअप को जाओगे तो आपको प्रॉब्लम्स अगर होगी तो वो ट्रीट करने हो जाएगी. सो द प्रॉब्लम डज नॉट इंक्रीज. अगर प्रॉब्लम नहीं है तो नॉर्मल क्लीनिंग करना है डेंटिस्ट से. सो दिस विल हेल्प यू कीप योर ओरल हेल्थ वेरी गुड एंड योर टीथ विल बी हेल्दी. Sagar, would you like to take it from here? And we can also open the space for everyone. Like if a student want to ask something directly, they can use chat box and come off mute and to ask. So till now, like Dr. Shloka have shared a lot of things, and you must be curious to know some more depths of some things. So अभी अगर आपके दिमाग में कुछ भी क्वेश्चन है, feel free to type it in the chat box, because we have almost taken all the questions which you sent it to us beforehand. अभी कोई questions आ रहे हैं तो फटाफट chat में take a minute and you can type it in the chat box. If anything you want to ask. Also, if you missed any of if you missed out any of your questions, so you can please repaste your questions in the chat box, so that we don't left on any question. Okay, I guess he was not clear about like orthodontist. So Kirti, वो जो मैम ने बताया था वो orthodontist था. If you can please repeat it for her, like what exactly the. ओके भैया मैं एथनोबॉटनिस्ट के बारे में ही पूछ रही हूँ. बच्चा वो ऑर्थोडोंटिस्ट होता है, एथनोबॉटनिस्ट नहीं होता है. एथनोबॉटनिस्ट अलग फील्ड है, वो बॉटनी में जाके होता है. ये ऑर्थोडोंटिस्ट की बात हो रही है, लाइक टीथ से रिलेटेड यहाँ पे. ठीक है. ओके सो ऑर्थोडोंटिस्ट जो होता है तो अपने दांत जब क्रुकेड होते हैं या अपने दांत आगे होते हैं, आपने देखा होगा कई आपके फ्रेंड्स को भी ऐसे मेटल के यहाँ दांत के ऊपर मेटल के ब्रैकेट्स लगाए होते हैं और वायर होता है दोनों ऊपर के और नीचे के दांत पे. सो वो जो टेक्निक है वो वायर का, उसमें फिजिक्स है. वो फिजिक्स से वो दांत हिलते हैं आगे पीछे, साइडवेज, और उससे वो दांत एक पर्टिकुलर रचना में अपन बनाते हैं आफ्टर फ्यू इयर्स. तो वो जो डॉक्टर करता है, ये जो डेंटिस्ट करता है ये पूरा जॉब, उसको बोलते हैं ऑर्थोडोंटिस्ट. Is that clear or you want me to like explain you a little further? I guess it's clear. Sakshi wants to ask, like,
after becoming a doctor or a specialist in any medical field, do we still get time to work on our hobbies and small things and small dreams which we want to pursue? Okay, this is a very interesting question. So, to pursue your hobbies, you have to find time for yourself. और ऐसा नहीं करना है कि तुम इतना बिजी हो गए हो कि खुद के लिए टाइम नहीं है। खुद के लिए टाइम देना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसा होता है कि तुम पूरा वीक सपोज काम करते हो, तुम थक जाते हो, घर आते हो, यू टेक रेस्ट। सैटरडे, संडे यू हैव, राइट? इफ नॉट सैटरडे से यू हैव संडे। संडे के दिन यू कैन डेफिनेटली परस्यू योर हॉबीज। आई गिव यू एन एग्जांपल। सो मैं अभी स्कूल में हूँ और मेरे स्कूल में बहुत बिजी स्केड्यूल चलता है। पेशेंट्स आते हैं, पढ़ना होता है, एग्जाम्स देने होते हैं, मेरे हर वीक में एग्जाम्स होते हैं। सो हाउ आई डू इज, जिस दिन मुझे पता है कि अभी मुझे बहुत पढ़ाई हो गई है, आई नीड सम ब्रेक, सो आई जस्ट टेक अ पेंट ब्रश एंड आई स्टार्ट पेंटिंग। तो उसमें मैं 1 घंटा दे देती हूँ। तो इट्स अप टू यू हाउ यू फाइंड टाइम फॉर ऑल दीज एक्टिविटीज। तो आप जरूर परस्यू कर सकते हो आपके हॉबीज। इट्स ऑल अपॉन यू हाउ यू मैनेज योर टाइम। सो टाइम मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसा तो नहीं है कि आप 24 घंटे में से 24 घंटे काम कर रहे हो। 24 घंटे में से कुछ तो घंटे यू विल बी एट होम, राइट? तो इन दैट particular time frame, you can always delegate some time for yourself. Even if it's like 10 minutes, absolutely fine. That's a good thing. Sorry. Thank you so much for taking that question. Shilpi wants to ask, like, what are some of the diseases related to teeth? Like, what are some of the problems which we will face? ओके, सो टीथ के प्रॉब्लम्स तो मतलब बहुत है। मतलब आई वुड लव टू लाइक टॉक अ लॉट अबाउट इट, बट मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट में बताऊंगी। सो सबसे पहले होता है लाइक बेसिक प्रॉब्लम्स जो होते हैं वो है कैविटी। दांतों में जो कीड़ा लगता है, दांत काला हो जाता है, दांत में होल होता है, उसे कैविटी बोलते हैं। तो वो कैविटी के वजह से तुमको पेन हो सकता है या फिर डिस्कम्फर्ट हो सकता है, फूड पार्टिकल्स अटक सकते हैं। सो दैट इज वन ऑफ द डिजीजेस, दैट्स कॉल्ड अ कैविटी। दूसरा डिजीज जो होता है वो है रिलेटेड टू योर गम्स, जो आपके मसूड़े हैं दांतों के आजू बाजू में, उससे रिलेटेड होता है। अगर आप अच्छे से ब्रश नहीं करोगे तो वहां पे बैक्टीरिया आ जाएगा। बैक्टीरिया वहां पे आ जाएगा तो वो ग्रो होएगा। वो ग्रो होएगा तो आपके मसूड़ों को वो खाने लगेगा। खाने लगेगा तो मसूड़े इन्फ्लेम हो जाएंगे, मतलब सोर हो जाएंगे, या फिर उसको क्या बोलते हैं, इट विल बी लाइक स्वोलन, सूज जाएंगे। कभी कभी उसमें से खून निकलेगा। तो इसे कहते हैं गम डिजीज। तो ये गम डिजीज इज अनदर पार्ट ऑफ अ डिजीज। कोई कोई केस में कोई गिर जाता है तो फिर दांत टूट जाता है, उसकी वजह से फिर कभी कभी इन्फेक्शन भी हो सकता है। जो अंदर होता है वो एक्सरे में अपने अपने को दिखेगा, या कभी कभी मसूड़ों से वो पस जो होता है वो बाहर आता है। सो लाइक दीज आर सम ऑफ द डिजीजेस रिलेटेड टू डेंटिस्ट्री। इसके अलावा काफी मेजर डिजीजेस भी होते हैं। कोई कोई लोग जो तंबाकू या दैट मींस खाते हैं, स्मोकिंग खाते हैं। सो या दीज आर लाइक सम ऑफ द डिजीजेस। कैंसर बहुत ही आगे की चीज है, लाइक जनरल मतलब इतना देखने में नहीं आता है, बट जो लोग तंबाकू खाते हैं, स्मोकिंग करते हैं, या जिनका जेनेटिक मेकअप है, जिनका जेनेटिक हिस्ट्री होता है, तो इन केसेस में देखने में हो सकता है। Thank you so much for taking that. If you guys have, There is just one more question I missed out. Like students have asked if they want to research on some new discoveries on medical sciences, how they can do and what are the some major sites or magazines they can go to. ओके, सो आई एम एक्चुअली वेरी इम्प्रेस्ड विद द क्वेश्चंस जो बच्चों के पास है। मतलब इट्स रियली नाइस कि तुम लोग इतना थिंक कर रहे हो। यू आर इन द 10th grade and you're thinking so well about what kind of questions you'll have. I'm really impressed with your questions. So about research, ऑनेस्टली मुझे इतना रिसर्च के बारे में बैकग्राउंड नहीं है। मैं भी अभी भी लर्निंग फेज में हूँ। But for research, if you want to like go and see, there are various kind of links that you can access. So for us, like हम लोग PubMed करके है, but that is like a very higher studies के लिए। तो हम लोग PubMed करके journals आते हैं, वो generally उसमें हम लोग सब देखते हैं।
बिसाइड्स दैट हर सब्जेक्ट का एक पर्टिकुलर क्लब रहता है या फिर रिसर्च ग्रुप रहता है, तो वो ग्रुप्स में उनके उनके पेपर्स जो होते हैं, रिसर्च के पेपर्स जो होते हैं, वो सब अपलोडेड होते हैं. So, like, I wouldn't be able to help you honestly with specific magazines or something. But yeah, I mean, they can look up at Google and kind of check probably, but I don't have much knowledge about that. That's like Dr. Shloka know about the higher education. So if any of you still after 5 years down the lane need some help, we will love to get in connection with all of you. Also, I will suggest you like nature is one of the very good source of like if you want to know about new discoveries, if you want to know about the virus, COVID virus vaccine. So they have a very good huge amount of data with them. Also, if you want to go, you can go to UN organization, and they have various information regarding new virus, regarding the old diseases and everything. If you want to research on sciences, so you can go these two things. Also, I will share some more resources in the chat box right now. Or if you have any more questions, students, you can ask. Yes, Dr. I Shubham. would just like to add something on this. So there's WHO World Health Organization. So they can also visit on that site. Usme bhi they can like go and access. There are certain questions all about health, and like that would be another source where they can go and learn things about viruses and everything else. Definitely WHO. And if some of you are on Instagram, please follow these pages also. They have like, for example, follow Times of India, Economics Times. And since you are in 10th grade, if you are taking your time out to use some social medias like this, just try to make use of these social medias. You can follow UN organization page, and if you need more suggestion, I'm always here to help you. But please use, you can also use social media in a better way. So yeah. Sagar, if you like, since we already only have 10 minutes left, if you want to take it from here. Sure. Sanjana, you want to ask something? You have raised your hand. I think that's by mistake because it's Okay. Okay, no issues. Zaveria, आपका बाबा क्वेश्चन आ रहा है like pathologist के लिए क्या करना पड़ता है? Definitely, I will take it. Like I will explain you this post the session. Don't worry. We can get on a call and we can discuss. Also, Kiti also had a question about like ethobotany क्या होता है? So like I have done my botany, masters from botany, so I will be able to answer it. We can discuss this post the session. So thank you so much, Dr. Shaloka. Like guys, if you have any other question, अभी भी time है, window close हो जाएगी, session हो जाएगा, then you won't going to get a chance. कभी भी पूछना है, feel free to ask. ठीक है. Sakshi wants to ask like things which motivated you and your experiences, like some of the sparks which motivated you to become a doctor. ओके सो जब मैं छोटी थी तब लाइक आई सेड मेरे फैमिली में बहुत सारे डॉक्टर्स थे और मेरी मम्मी खुद शी ओन्स अ पैथोलॉजी क्लिनिक, तो मैं जाती थी मम्मा के साथ और मैं उनके क्लिनिक में देखती थी कि हाउ शी डज. सो आई यूज्ड टू सी कि वो ब्लड ग्रुप्स कर रहे हैं और ऐसे नीडल सिरिंजेस देख के कभी डर नहीं लगा. सो दैट इज वन मेजर थिंग दैट मोटिवेटेड मी कि ठीक है मुझे डर नहीं लग रहा है, मतलब मैं ये कुछ कर सकती हूँ. So that was one thing. And other thing was like I said कि I was very focused कि मैं कितना लोगों के लिए कुछ कर सकती हूँ. I like giving to people and doing my best to help people. I always care for people. So when I treat, the only thing in my mind is like कि कब मेरा patient खुश हो जाएगा और like he is happy and fine and satisfied with whatever I treat him. So yeah, these were a couple of things which motivated me. But the most thing that motivated me was my mother's practice, the way she used to work. तो मुझे उससे ज्यादा बूस्ट मिला कि नहीं अपन मेडिसिन कर सकते हैं तो अपने को जाना चाहिए ये फील्ड में. So yeah, and also I saw like I used to read some books related to medicine all the time. I am a person who does not read novels at all.
which is not a good thing. But yes, I don't read novels. But I used to read books on biology, और मुझे science books वगैरह बहुत पसंद थी. अभी भी मैं पढ़ती हूँ थोड़े थोड़े. So those were the things which literally boosted me for all this. So I chose to become a doctor. Guys, any other question? Window is closing. फिर बंद हो जाएगी. Then you won't get a chance. बोलो, पूछना है? I guess no one wants to ask anything else. You have beautifully answered all the questions. So समझ आ गया, and we are also thanking you in the chat box. They love the way you explained and given all the insights. So thank you so much, Dr. Shiloka, for taking out time, giving us all the insights from your journey and all the information about this profession. And I just love the way you have told us about like mantra of life. जो 3P बताया है, this is something which I am taking away from the session. Like आप कुछ भी करना चाहते हो बच्चे लोग, ये 3 चीजें हैं बहुत जरूरी. Like your passion, patience and perseverance, ये आपको हमेशा काम आने वाला है. So keep these 3 things high in your life. And thank you so much for sharing all these things. And Akansha, over to you. Okay, and just adding on to the top of that is love for learning, and like I can see how passionate she is up is still now. And everyone, like since you are studying right now, please focus on this also. Whatever you're doing, please enjoy yourself and enjoy what you're doing. On this note, I would like to end the session. We are early, 6 minutes early. We have finished on time, so still you have 1 or 2 minutes if you want to share your gratitude for the speaker. If you want to share any question, still you can use chat box for that. Okay, we are here for 3-4 more minutes. Thank you so much, Sagar and Akansha. Guys, would request you. It was really nice to interact with these young minds. मुझे पता है यहाँ पे जो जितने भी बच्चे हैं आज, हर बच्चा आगे जाके कुछ तो नाम कमाने वाला है. And I would love to see all you kids there. तभी मैं तुमको याद करूंगी कि अरे अपन ने बात की थी. To see you all so focused. पढ़ाई करना अच्छे से. Lots of good wishes and crack your 10th boards. Everyone is going to do well. Focus on your studies और अच्छे से पढ़ाई करना. Because that's like the thing in order to achieve what you want to get through your goals. And thank you once again for giving me this opportunity. Thank you, Dr. Shiloka, for taking out time for this, like from your busy schedules. And guys, would request you to please switch on your cameras. एक बार अपने प्यारे प्यारे चेहरे दिखा दो बड़ी स्माइल के साथ, so that Dr. Shiloka also knows अच्छा इन बच्चों के साथ मैं बात कर रही थी अब तक सिर्फ she was able to see black screen और आकांक्षा दीदी और मेरी फोटो दिख रही थी उन्हें. But सब लोग please switch on your videos so that we can click a picture. Yeah, I will take a screenshot. Okay. Thank you so much. Too. I can see some of the beautiful faces. Smile भी दे दो. Okay, you are taking a screenshot. Yes, Akansha? Sagar, you can please take a backup screenshot also. Okay, just take one more screenshot. So my laptop didn't allow me. I can take a picture. Okay. Okay, guys, please smile. 3, 2, 1. Perfect. And just wait for a minute. यहाँ भी है. Okay, guys, we are good to go. If you still have any thoughts, please do share it in the chat box, and you can say your gratitude towards Dr. Shiloka. Sagar, can you also share, like, we are going to have another session on Monday? Yeah, so on 19th, we are going to have another session. We will be having an engineer that day. We will be sharing a pre-work with you guys. Please go through it and there will be a feedback. Whoa.
क्वेश्चनर फॉर्म, तो उसमें जो भी आपके क्वेश्चंस हो प्लीज उसमें मेंशन कर देना। एंड यस, Okay, we this will is share the all time with from you our on. side. Timings will remain same. Like we will be doing it, I guess, in 10:30 on or on 9. I'm not sure about timing, but we will communicate it. Like once we get a heads up, we will communicate the timings with you guys. Okay. I hope you guys enjoyed the sessions. We will be rolling out a post work and a feedback form. ठीक है, तो please feedback form भर देना और post work कर लेना. Please do reflect whatever Dr. Shaloka shared with you all. And I hope you all are going out from the session motivated and high on energy. तो मन लगा के पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, and you all going to succeed in life. Our good wishes are with you. Yes, and students, Any thank you very closing much for thoughts? coming Anyone? for the session. And please make notes. जो भी chat box में, I will save the chat box and share it with Sagar भैया also. So they will share with everyone. So वो notes बना लेना आपको जो भी extra बनाने हो. And Dr. Shloka, thank you very much for coming. And I think those who want to be a doctor, वो काफी motivated No हो गए इस problem. call के बाद. I just hope that I was Yes, continue. I just hope I was clear enough to explain everyone. Yes, you were. Thank you so Definitely. much. No problem. किसी को कोई भी doubts होगा तो you guys can always shoot me questions and I can help them answer at my best abilities. Okay, so you can feel free to drop We are drop on off. time. Yes, we finished on time. Okay. Sakshi asked a question. If it's okay, can we take that question quickly? If Yeah, that's sure. possible. Yeah, okay. Yeah, sure. So she wants to know, like, if you ever did a sacrifice, and like, can you be specific, Sakshi? What do you want to know? Can you be more specific with Yeah, that? I was just going to say that it's a vast question. Yes, I wanted to ask that if have you ever done any sacrifice, because we come to hear that when we study we always have to sacrifice a few things that we like. So did you ever came in a phase that you had to sacrifice something from your life? Okay, so I did have to sacrifice. I will give you an example. So I was in my 8th standard, and our school was taking us for a Hyderabad trip. It was a 10-day trip, but I had my exams coming, and this was like a voluntary trip. People who want to go can go, and after the trip, in like few days, we had our exams. So my parents didn't let me go, and they were like, okay, you know what, you got to decide, either you go for the trip or you study. So yes, for me that was the biggest sacrifice, because all my friends went on a trip and I did not. So yes, but today I feel that sacrifice was worth where I am today. So I did do a sacrifice on that. Thank you so much for taking that question, Dr. And that's okay, that's positive. After a few lines you feel good. Like today I feel good. I'm like, okay, that was a sacrifice. I do feel bad even today, but it's fine. Now it's highlight for you. I think, like, if you look at the past, it will be a highlight. Yes. Okay, so students, we are closing all the questions. No more questions after this. You can feel free to leave the call. I and Sagar Bhaiya will be here for 2 more minutes if you want to ask something personally to us. And thank you, Dr. Shloka, for again, thank you for coming and like sharing your information and sharing your personal experiences with everyone. And thank you. No problem at all.